Hello, Shib. Vincent Shaw. La haia nolig, bevralam etzlan nua. No, liros nua. Dúí bus Mr. Rocha agus an nolig se bevralam nolig das bham le miad a Vince agus na character eile ar Rostarún is beidir coppla dachar city haig. Nolig canna? Bháil meach le nolcanis símar sa bháide ar géad síos. Bhúil bug cáid brúsa sa bufic hackney. Nolig canna? Bháil amsa de cúp Martina na Sargentúna ráist fan nálag na bínálag an hiúne gom agus be me am héan na bhfuil trúé go tú. Martina, Sargentúna, dunne bígah tar í ráist. Nálig hanna díomhlaigh agus mór an bhéúir. No seacha sin, bevralam bríd mach rá geal. Séadfach sé í ar fíon nálig ná. Gomach nálig bhaid chuileganna, gomach na bódí sábhailte agus nemach an tragódí an. Agus tí mó sin gomach nálig bhaid bíanú faoi hanna i chuileganna. Ní a gaiiríomh testaró bhíal an nolig seo ach síimnis. Rud beidir siimplí ach rud móra. Guim nolig mhórhá ar chuileganna bháin agus tásúlan go méid blian nó faoi héan agus faoi bhaisegí. Haid daras Rostarún seo. Seart tá bhaim don nolig seachas réiteach na faibe ar cuasaí tá atóirú Adam Héan agus Katrina. Party beag, beidir. Tá nuir sin strosar an hintí seo. So, weimse, nolig chuna díobse agus tásúlan go nearí libh gachra ar is tauchaí. Hi, is me Mó agus sinúd bháilm le hí nolig ná beidir lá óháin siar ó bheith gobars na buchas, mar ní thugann tíine lá siar i dtíobhom. A seachas sin bháilm nolig deasciún agus imreach le mo chlánagus mo háirta le. Tásúla mé nolig yes a go héin agus blianú faoise weimse Mó agus chuir an seo Rostarún. Cet a Katrina gar an nolig, bhfuil bhreá le hen nolig deasciún ar nó sin chéad nolig ag mébheith, tá má cinnta go dtí dadí nolags go mé si breá sásta. Nolig honna agus blian nua faoi bhaisegí. Tá gráinne súla lá álainn a chaile na chud córta tásúla go lá deasfeice. Go le bích nolig mhórhá a gailech. Bháile lí an rud chéanna bhín si géir dóí chola nolig sin cholagan bheile chéile agus daoinear deasfacu agus lá deas chatha le chéile le chuna débí lá deasacha. Súla go mé lá deas agus freisin. Slán. Nolig chuna.